kui kaugele sa oled uurinud omaenda ajalugu, omaenda suguvõsa ajalugu, omaenda sugupuud? Ega väga kaugele ei oma perekonna looga tulenevalt minu rahvusest ju minna ei saa, sellepärast, et seda põhiallikat kirikute raamatuid ju ei ole. Mida ma tean? Ma tean seda, et minu emapoolne suguvõsa. Ma tean oma vanaema sünnikohta ja see on Kuressaare. Nii et mu vanaema on Saaremalt. Kas aga tema vanemad, kes elasid Kuressaares pikk 19 ja siis vana vanaisa, kes oli Pleksepp, nii et mul on väidetud, et nii mõnigi Kuressaare katus veel on tema aegadest. Kas tema oli sündinud ka Kuressaares? Seda ma ei oska öelda. Aga tõenäoliselt on nad sinna tulnud kuskil Kuramaalt. Ja vanaisa perekonnast tean ma ka seda, et seal oli kaks poega ja oli puhkenud Vene-Jaapani sõda. Ja tolle aegne kord nägi ette, et kui peres on üks poeg, siis teda sõjaväkke ei võeta ja seal peres olevad visatud liisku või kuidagi siis otsustatud, et üks kahes sõidab Ameerikasse ja teine jääb siis koha peale, et pääseb nii sõjaväest. Ja minu siis loogiliselt see vana-vanaisa jäi siis siia ja see vana-vanaisa või selle vend, kes Ameerikasse sõitis, tema suguvõsa on seal laienenud, ma ei tea, saja või rohkem isiksuseni. See on see emapoolne variant. Isa on sündinud Narvas ja juhtus kuidagi nii, et juunad siis seal piiril kuskil elasid tema esivanemad, Kubermangu piiril. Nii et osa perest jäi pärast, ütleme, aastat 18 minu vanaisa siis siia poole Eesti Vabariiki. Teine osa perekonnast jäi Nõukogude poolele ja neist osad arreteeriti 37. Just nimelt tulenevalt sellest, et nende sugulased on siis kodanlikus Eestis. Ja minu isa üks vendadest lahkus Eestist 36. aastal, sõitis Palestiinasse, nii et oli seal ühe esimese kibutsi rajaja. No neid oli ka varem, aga ikkagi üks esimesi. Mul õnnestus isegi 90. alguses tal külas ära käia, siis ta oli täiesti olemas. Ja isa perekond kuskil 30. keskel koliski Tallinnasse ja nad kõik, isa kaks nooremat venda, vanem oli siis lahkunud, isa oli järgmine vanuselt, kaks nooremat venda, vanaisa, vanaema, nad tapeti 41. aastal. Nii et vaat see on see pere lugu, mida ma tean. Revolutsiooni juht Lenin hindas kõrgelt trükitööliste tööd, mille kaudu partei kõneleb rahvaga. Suure oktoobri juubeli aastapäeva eel on trükikodades kiired päevad. Su isa oli juba varakult seotud trükitööstusega. Aastal kuskil 56 oli su isa trükikoja kommunisti rektor. 20 või 30 aastat hiljem oli ta lausa kõigi Eesti NSV trükikodade ülemus. Isa oli väga vaesest perekonnast ja keegi sugulastest oli seotud trükindusega veel sõjaeelsel ajal. Ja isa läks trükikotta tööle poisikesena. No poisikesena muidugi vanuses 15-16. Ja nii, et trükindusega oli ta seotud terve elu. Ja see trükindus teda ka päästis selles mõttes, et trükikojad ju 41. aastal evakueeriti. Igatahes sõja ajal oli ta Tšeljabinskis, kus ta ka tutvus lähemalt minu emaga, kes täpselt samuti oli sinna sattunud. Isa töö oli erakordselt raske. See töö ta tegelikult tappis, sellepärast, et see sama trükikoda kommunist, kui vaadata neid ajalehti, Rahväelt ja teisi, mis tol ajal ilmusid, ütleme 40. lõpp, 50. algus, võtame Stalini aeg, siis see ideoloogiline pinge iga päev õigeks ajaks, et ilmuks ajaleht, kus juures võis juhtuda, et Moskvas tuli viimasel hetkel mingisugune teade, midagi tuli muuta. See inimene, kes veel oli trükikõlblik, muutus järgselt kui trükikõlbmatuks, nii et see närvipinge
oli meeletu. Pidi vastutama kõigest? Ta pidi vastutama kõige eest ja ta oli vanakooli inimene, mis väljendus näiteks selles, et ta tõi ajalehed koju ja viis järgmine päev nad tööle tagasi. Sellepärast, et no riigi vara või üldse, kuidas sa siis selle kujutada ette rahva hääle endale koju jätad. Nii et see oli väga naljakas. Aga ema töötas pikalt raamatu kauplustes ja hiljem mingi periood oli ka gruppi raamatupoodide juhataja, lugemisvara ja filateelia kauplus ja antikvariaat ja mis seal veel oli. Eesti riiklik kirjastus annab pühiks välja 36 teost. Uudiskirjanduse hulgas on ajaloolisi uurimusi, vanade revolutsionääride mälestusi, filosoofilisi teoseid, ilukirjandust. Kiires korras suunatakse uued raamatud kauplustesse, kus ootab arvukas lugejaskond. Kirjastuselu, trükkielu ja raamatukaupluste juhtimise elu pärast sõda koondus sellesse kenasse majja, mida tänapäeval nimetatakse Saarineni majaks. Toona seda nimetati rohkem kirjastuste majaks, kunagi see oli pangamaja. Siin majas elasite ka teie? See on koduõu. See vaade sinna alla, see on nii tuttav, see oli nii põnev, see oli nii huvitav. Ma vaevalt ulatusin sealt vaatama. Me elasime viiendal korrusel. See oli kahetoaline korter ja see on jälle minu isa, meie naabrinaine, kellel polnud kuskil elada, tädi leida. Ajuti siis sai selle ühe toa meie juures ja see ajutine kestis kuni 56. aastani. Nii et õde oli juba sündinud, õde on 2 aastat noorem kui mina. Ja meil oli üks tuba kahetoalisest korterist. Inimesed tahavad ju näha maailma mõnikord hoopis teise pilguga. See oli jumalik pilk ülevalt alla. Mul on see meeles, sest näha autot ülevalt alla, see on ikkagi midagi emotsionaalselt hoopis muud. Et see lapsepõlv oli vägagi kividel? Ega seda ma ei mäleta, et ma oleksin mänginud kuskil liivakastides, aga selleks oli ilmselt suvine ja puhkuste aeg. Aga millegi pärast nad seostuvad Pärnuga ja kas Kana või Kuke tänavaga seal midagi üüriti. No hilisemal ajal juba tuleb minu lemmik Käsmu. Enne seda oli natukene Toila paar aastat. Ma näitan sulle ühte pilti, mis tõestab, et inimene aastatega muutub aina kaunimaks. Nii et see on vist üks varasemaid pilte. Nii et kui sa võrdled sellega, mis praegu on, siis sa saad aru, et asja on läinud tunduvalt paremaks. Et seal Saarineni maja hoovis jooksis selline ringi? Selline jooksis seal Saarineni maja. Ja sai pommi. Ma arvan, et selline ikkagi ei jooksnud sellist üksi, vist välja ei lastud. See hoovis jooks ja David, see on nüüd siin. Aha. Enam vähem. No ma arvan, et see juba võiks vanuselt sobida siin. Trivimi Velliste, kes on töötanud selles kenas majas, on meenutanud. Vanahärra Vsevjevist on meelde jäänud huvitav seik. Ükskord osutas ta toonase võidu nüüd jälle vabaduse väljaku äärsetele Meieri treppidele ja küsis, kas ma tean, mis on treppe ääristavad vaasurnide paksu värvikihi all. 3 lõviga Eesti vabariigi vapid. Mulle eriti meeldib see koht vanahärra Vsevjev. See vanahärra Vsevjev oli tol hetkel tunduvalt noorem kui mina praegu. Nii et aitäh, Triivi. Aga see tsitaat osutab, et isal oli ikkagi ajaloolise pilku. No ajalooline peab ju teadma, mis on paksu värvikihi all. Et ses mõttes ma tüürin sinnapoole, kust tuli uvi ajaloo vastu. Ma tean, et keskkoolis mingil hetkel oli ka uvi diplomaatia vastu, aga need on ametlik väga lähedaselt seotud. Tol ajal oli ju kõik tunduvalt lihtsam. Oli võib-olla vilets matemaatika õpetaja, igasugune vaev ja viletsus reaalainetega. Ma ju lõpetasin Vene keskkooli 6. Kas seal oli hea ajaloo õpetaja? Seal ma ei mäleta, et seal üldse oleks mõni hea õpetaja olnud, sest enamus neid olid ju Vene ofitseeride prouad. Aga ilmselt, mis mõjutasid, need olid ikkagi pereringis ja laiemas pereringis toimuvad arutelud. Millised uued raamatud ilmusid, mis maailmas toimub. Isa oli ju sellest ajast, kui ma mäletan,
iga õhtune BBC kuulaja. Nii et mina uinusin ja juba teismelisena, kui olid need Läti spiidolad või mis nad olid. Ingliskeelse kvaliteet infosaatel. Reeglina venekeelne BBC. Ja, nii et see oli see maailm ja see maailm kütkestas ja ilmselt siit võib olla see huvi. Ma ei oska seda defineerida kui huvi ajaloo vastu. See oli pigem huvi inimese vastu või kuidagi ühiskonna toimimismehhanismide vastu. Tänapäeval olen ma enda jaoks seda fokuseerinud kuidagi huviks võimu vastu, huviks hirmu vastu, aga jah, diplomaatia või selline teismelise poisi unistustes, no, aga seal tehti väga ruttu selgeks, et pürgida sinna teatud punktiga passis, viienda punktiga, pole mingisugust lootustki. Ja kuna onu veel oli ka välismaal, siis seda enam. Ja see välismaa ei olnud mitte neutraalne Rootsi, vaid vaenulik Iisrael, siis polnud üldse mõtetki üritada midagi sellist. Aeg sinu elus, kus uskusid üks ühele nõukogude ametliku käsitlust nõukogude ajale kohta, see ilmselt jääb kaugesse lapsepõlve. No seda on ka väga raske öelda. Sa nagu ei saanud aru selle võltsimise sügavusest, ütleme siis nii. Võtame 17. aasta oktoobri sündmused. Seda sa ju kõike teadsid, et mitte mingisugust talvepalee vallutamist tegelikult ei toimunud. Ja? Aga nende detailide no rikkus. Selleni sa said jõuda alles kuskil 80. lõpus, mitte varasemal ajal. Kas puhaste taldrikute ühing on ka legend? Mis asja on puhaste taldrikute ühing? Mina kasvasin üles teadmisega, et Leninil oli puhaste taldrikute ühing. Huvitav, mina ei tea sellest ühingust mitte midagi. See on üks Ponch Projevici lugudest, kus on grupp lapsi ja Lenin ja siis on üks poiss, nimetame teda siis Kirilliks, kes ei taha taldrikut tühjaks süüa. Ja siis Lenin ütleb, et asutame ühingu. Puhaste taldrikute ühing. Kes tahavad liikmeks saada, söögu taldrikut tühjaks. Ja siis Kirill saab taldrikut tühjaks. Lenin võtab paperilehe, suleb ja kirjutab, et vastu võtta Kirill ühingu liikmeks ja allkiri. No näed, millised lüngad on mul ajaloo teadmistest. No mina lugesin seda lastekirjandusest 80-ndatel või siis jutustusse kass vaskast. Hämmastav, mina sellist jama küll ei lugenud. Kuidas Lenin dresseeris kassi vaske, et hüppa, hüppa ja siis kass hüppas ja kõigil oli pärast tore. Vaata kui huvitav, jah. No okay, see no, illustreerib meile lihtsalt seda, kui mitmepalgeline, kui lõputu olid need propagandavahendid, millega meid mõjutati. Muidugi, jah. Nii et ma ei imesta, kui sa pikalt arvasid, et Lenin on erakordselt sümpaatne inimene, kes moodustab ühinguid ja dresseerib kasse. Ja. Aga mõnikord lipsasid ikka väga naljakad lood läbi. No see on see sama, kui Lenin istus, nüüd ma räägin lugudest, mis tegelikult aset leidsid. Lenin istus vangistuses ja otsustas kirjutada Krupskajale, nüüd ma natuke muidugi liialdan, juhiseid, kuidas revolutsiooni läbi viia ja kuidas ta siis toimis. Krupskaja saatis talle raamatuid ja Lenin võttis ja tegi leivast tindipoti ja täitis selle piimaga ja kirjutas siis sulle peaga piimaga raamatu lehekülgedele juhiseid ja saatis koju Krupskajale tagasi. Krupskaja võttis triikraua, käis siis nende lehekülgede pealt üle ja piim muutus pruunikaks ja Krupskaja luges siis sealt, et aeg valmistuda revolutsiooniks. Ja need olid ju lood, mida esitatigi ja need ongi väga tõesed lood, aga seda ma mäletan küll, et see üllatus, sest kogu see lugu ju illustreeris ju neid julmi tingimusi. Et pole ikka viga sellel vangistusel, kui saad leivast valmistada tindipoti ja sul antakse piisavalt palju piima, et sa raiskad seda juhiste kirjutamiseks, aga mitte. Ja siis tulid muidugi meelde need kirjutised ja kirjeldused nõukogude aegsetest vanglatest, kus ilmselt piima ei jagatud. Elaku Nõukogude Liidu Leninlik rahu armastab välispoliitika! Hurra! Elaku Nõukogude
kommunistlik partei. Haridustee viis ülikooli, ülikoolis ajaloo teaduskonda. 5 aastat see kestis, aastad olid 66-71, eelmine sajand. Ma olen kiitnud ülikooli taevani. See on minu elus üks olulisemaid periood. Aga kiitnud seda mitte tänu sellele, et jumal tänatud ma sain 3 või 5 aastat istuda partei ajaloo loengutes, vaid tänu sellele, et seal oli ülikooli kohvik, et seal olid väga sümpaatsed kursuse kaaslased, et seal olid teised inimesed, kellega ma käisin väga tihedalt läbi. Neist kahjuks enamust enam ei ole meie seas. See on Alexander Müller, see on Johnny B. Isatam. See on see ülikool minu jaoks. Seal olid muidugi õppejõud. Me olime just viimane kursus, kes sai keskaja variandis kuulata Madisoni. Meil oli inimene, kes hukkus samal ajal, kui mina olin ülikoolis. Ja keda tagantjärele võib hinnata väga erinevalt Leida Loone, aga kes vaieldamatult oli ikkagi professionaal. Ja muidugi seal oli ju täiesti pööraseid inimesi. Ja minu hea jällegi lahkunud kursuse kaaslane, kunstiajalane Jaak Olep, nii hästi mäletan teda ühel loengul kätt püsti tõstmas ja pöördumas õppejõu poole küsimusega, et seltsinas Roots, öelge palun, kas me Ameerika imperialismist ikka saame jagu või ei saa. Ja tegemist oli väiksemat kasvu köhetu naisterahvaga, kes hakkas siis musikaga taguma vastu lauda. Arge muretsege, seltsimes oleb, me saame. Nii et sellised nauditavad hetke mõned ülikooli õppejõud meile pakkusid. Ja muidugi see nuhtlus sõjaline, mis oli ju uskumatu. 3 aastat... esmaspäeviti ja seal on ka väga palju naljakaid seiku. Aga see on täpselt nii nagu mälestustega Nõukogude armees. Tagantjärgi on ju kõik väga naljakas, aga viibida seal 2 aastat polnud kaugeltki mitte naljakas. Sai mainitud Alexander Müllerit ja Johnny B. Isatam. Ja Iggy Neiu. Oli väga sümpaatne neiu. Ta oli stomatoloog. Ülikoolist. Need on arheoloogilised kaevamised pärast esimest kursust. Siin on Kaur Alta, tuntud kunstiajaloolane. Siin see ilus selg kuulub Toomas Kallile. Aha. Ja see on nüüd meie seast lahkunud kunstiajaloolane Jaak Olep. Aha. No ja siis üle jään veel mina. Aga ei, siin vist ei ole. Ma lootsin, et mul seljas on minu ema enne sõja eelne kampsun, aga see vist ei ole see kampsun. See olen mina enam-vähem samast ajast. Ahaa! Ja, aga no see on rohkem dekoratsioon kui reaalne. Piibuga? No vahel selle seas, aga üldiselt ma ei ole kunagi olnud tõsine suitsetaja. Aga no fotol. Jällegi mõned seigad on nii hästi meeles. Me kukkusime läbi. Aga ei taha ju üksi olla edavaras koos Toomas Kalliga Aasia-Afrika maade ajaloo eksamil. Ja mitte kunagi ma ei unusta, kuidas me pärast seda eksamit kahekesi läbi kukkununa istusime. Vist oli see restoran Volga, juus oli siis tipipäeva järgne mingisugune päev, sest natuke pidi ju raha olema. Ja no Toomas Kalliga on ju hea nalja teha. Ja me lihtsalt kujutasime ette seda õppejõudu. No see ei ole halb nali. Selle õppejõu nimi oli Konks. Ja noh, kuidas ta muutub aina väiksemaks meie laua peal ja kuidas me teda siis, no nii, ja mis me teda supi sisse. Ja see kirjeldus võttis no ikkagi aega päris kaua, sest Toomas oskab ju neid vinte peale keerata. Ja no mina püüdsin talle ka kuidagi mitte alla väga jääda ja siis me seda Konksu seal. Nii et võttes. Järgmine päev me muidugi sooritasime selle eksami päris heale inde, aga või meeles on, kuidas me filosof Rein Ruutsoga marssisime kuskil ühiselamu keldris enne sõjalise rivi sammu eksamit ja üks meie kursuse kaaslastest, kes oli sõjavest tagasi tundnud, siis õpetas meid marssima, sest see oli ränk eksam. Kujutada ette. Nii et formaalsusest oli see kõik väga kaugel, aga see oli täielik jaburus. Ja kui mõelda neid inimesi, mingisugune tsiviilkaitse eksam, kus nõuti mingisugust konspekti,
Ja ma mäletan, et ma võtsin selle sama Aasia-Afrika maade ajaloo konspekti, kus olid suured pealkirjad, no ütleme Mongoolia 1213 kuni 1315. Siis joonistasin mõnele üksikule leheküljele selle gaasimaski. Ja siis arvestus või eksam seisneski selles, et see õppejõud lehitsas seda konspekti. Ja see konspekt peaks mul kuskil alles olema. Ja ooo, illustraatsia! Ta jäi nii rahule. Punadega tõmmati sinna joon alla, viis. Nii et selliseid lugusi, aga kui ei oleks neid õppejõude, ei oleks seda jaburus, siis poleks meil ka millestki rääkida. Kui usaldusväärne üldse on inimese mälu millestki, millegi salvestamisel. Sa rääkisid, kuidas sa tead oma vanaema kohta, eks ole, kuidas sa tuli Kuramaalt ja edasi. Et praegusel juhul see nagu töötab see mälu ja pärimus. Aga mingil hetkel ta isegi paari nädala pärast ei tööta. Kuidas sellise olukorras usaldada mälu? No paar nädalat on hea variant. Aga võivad olla ka hullemad variantid. Väga sageli ju me ennast peegeldame. Meil on mingisugused, miks vahel öeldakse, et see subjektiivne faktor, mis puudutab kas või memuaarkirjandust, et see on nii suur, kas seda saab tööpähe võtta, väga raske öelda. Ma toon ühe väga huvitava näite, millega ma kokku puutusin. See oli aasta 88. 88 lõpp, ma pääsesin esimest korda välismaal. See on ka väga naljakas. Sa mõtled, sa töötasid ajaloo instituudis, sa olid partei liige, ja ma üritasin vist 4-5 korda sõita külla tuttavatele Soome ja mitte kordagi ei lastud. No see selleks. Ja 88 kolud olid juba lahedamad. Õde elas mul Ameerika Ühendriikides 80. aastast ja sain talle külla sõita. Võtsin välja nii 88. aasta kui 89. aasta puhkused ja kuna töötasin Teaduste Akadeemias, siis puhkus oli suhteliselt pikk. Nii et olin seal peaaegu 4 kuud. Ja kuna tegemist oli ühekordse Ameerikaga, õde ja õemees oli tööl ja suhteliselt igav, minna ju ilma autota kuskile ei pääsenud. Paar korda üritasin, siis peatusid autot kõrval ja küsisid, kas midagi on juhtunud, kas on vaja siin kuskile viia. No ühesõnaga, ühel heal päeval käisime me külas ühel väga sümpaatsel proual, kes oli paiakas proua, kes oli Eestist lahkunud 44. aastal, niisugune küllaltki tüüpiline saatus. Ja ta andis mulle terve kasti raamatuid. Raamatuid, mis valdavalt olid avaldatud Torontos ja mälestusi. Ja nendest mälestustest lõvi osa olid pühendatud just nimelt sõjapäevile, mis oli minu jaoks erakordselt huvitav, sellepärast, et tegemist oli kirjandusega, mida sa ju siin mitte kunagi kätte ei saanud. Ja ma lugesin ja lugesin ja lugesin. Ja kui ma olin läbi lugenud 10 raamatut, mis kirjeldasid lahinguid Eesti pinnal ja kuskil veel, siis ma hakkasin nagu järsku kuidagi kaotama mingi üldisema orientatsiooni sellepärast, et need raamatud kirjeldasid reaalselt aset leidnud sündmusi. Ja ma lihtsustan sündmused, nägid välja järgmiselt, et siin metsatukas me hävitasime punaste tangi, siin me lõime puruks selle väeosa, siin selle. Inimesed tegelevad sellega, millega nad ikka tegelevad, kirjeldavad oma võite. Ja pärast 10. raamatut nagu tekis niisugune keiserlik küsimus, ketserlik vabandus, mitte keiserlik, et kes siis selle sõja lõpuks võitis. Sest no igal pool saavutati ainult võite valdavad. No küll kogu aeg taganeti, aga põhimõtteliselt võidud. No see on ju nii inimlik, see on nii aru saada. Ja võt, see on jälle üks niisugune näide või illustratsioon selle küsimuse juurde, mida sa esitasid, see mälu. On mälu paratamatult valikuliselt. Kas on teadlikult valikuline, on alateadlikult raske öelda. Ja kui üldse kõik oleks kuidagi taastatav, siis kaoks ju ära aeg. Ja siis käiks üks suur pauk ja kõik saaks otsa. Jaa, sa oled öelnud, et totaalne mäletamine hävitaks ajaloo või midagi sellist. Siis meil ei oleks tänast päeva oma uudsuses. Siis me elaksimegi kogu selles koormas. Tähendab, me ei saa seda taas luua. See on jäädavalt kadunud. Ja selles on teatud õnnistus. Sest muidu kaoks ju aeg.
aeg koos kõige sellega, mida ta meiega teeb. Ta mitte ainult ei too ju midagi juurde. Ta ju kaotab täpselt samuti midagi. Oled olnud kommunistliku partei liige. See on utoopiline noore inimese naiivne arusaam 60-ndate lõpust, et on võimalik mingi Tšehhi Praha variant ja konkreetselt see inimene, olgu siis ta süüdistatud, kes mulle need kärbsed pähe ajas, oli Jaak Allik. Ja see on enam vähem, kui me terve suure pundiga. Siis me olime tegevad Sirje Endre, kogu see komsomoli komitee, no praegu võib neid nimed, kõik on tuttavad, Kallas ja teised ja arvasime, et me saame seal midagi teha. See oli lihtsalt üks suur naiivne rumalus. Ja pärast seda oli minek nõukogude armeesse, siis võeti ju 8 aastaks ohvitseeridena sõjaväkke ja kuna mul pääsu ei olnud, siis ma olin veel kandidaat, vist partei liikme kandidaat, võeti vastu sõjaväes, siis ma mõtlesin, et see on kasulikum, et ma saan endale mingile poliittööle, et on lihtsalt rahulikum elada. Ja saingi mingiks ajaks väeosa komsomoli sekretariks. Nii et seal ei ole otseselt ajalooga mitte mingisugust pistmist. Kas sa mõnda õõnestajat ka nägid? Seal olid väga erinevad inimesed, nagu igal pool. Siin ei ole mitte mingi seal. Ega see vee lahe, see on jällegi üks pilt, mis on meile tagantjärgi kujutatud. See maailm must valge ühelpool on siin ja ühelpool on teised. Ja see on, kui võtta näiteks ühe teise jaotuse, need on inimesed, kes olid arvel ettekandjatena julgeolekus. Siis ma arvan, et seal proportsioonid võisid olla kuskil 90 parteid tut. Ja 10 partei last ja see nagu on kadunud, sellest me praegu ei räägi, sellepärast meil ei ole ka millele tugineda. Parteilastel on kõik selge, kõik on ju teada, kes olid, kes aga seal olid. Me teame, et ju need kõik materjalid on kadunud Venemaale, valdavalt, mõned üksikud on. Kui ma tuletan meelde kõik neid sündmusi, mis seostusid näiteks 40 kirjaga neid inimesi, kes röökisid su peale, sellepärast, et seal ajalooinstituudi parteiorganisatsioon ei viska ruutsut välja või vastupidi, kes olid kuidagi mõistlikud ja püüdsid nendes raamides. See on täpselt. Ma olen alati seda võrrelnud natukene filmiga Schindleri nimekiri. Mingisugus situatsioonis inimene võib kuskile sattuda, jah, vabatahtlikult, mitte vabatahtlikult, aga kuidas ta seal käitub, see on ikka väga inimlik. Inimlik kultuuri või ma ei tea, kuidas öelda küsimus. Aga see on see kuulus 68. aasta üliõpilaspäeva tõrvikutega rongkäik ja pärast seda ju nad keelustati. See on see sama laine, mille najal või kust tuli see parteisse minek ja see lootus, mis on tagantjärgi muidugi täielik lollus. See on nüüd aastat 71-73 Kaliningradi oblastis. Selge. Ja see on siis kuskil Kaukaasiast vist pärit võibolla reamees, kes teenis minu alluses. No näost võibolla näha, et seal mul oli palju võimu, aga võibolla näost on näha, et ma ei naudi seda eriti. Vastupidi, naeratus on ikka no just nimelt, peetlev. Jah, mis on omane ainult suurtel võimukandjatel. Aasta tagasi ma lugesin seda raamatut, mis sisaldab kõiki su kirjutis ajalehtedes. No mitte kõiki. Ja tõesti, siin on näha näiteks selliseid alla joonimisi. Mulle tulevad meelde need Lenini teosed. Ja Stalini teosed. Mis kubisesid sõnadest vale, see nii ei ole. Ja nii edasi. Ma sain kokku päris mitu sellist alustõde. Esimene neist on võim rikub inimest. Arvestades, et sa tunned seda võimumetoodikat nii hästi.
võimu kiusatust nii hästi. Kui sulle pakutaks, no mitte keisritooli, aga ütleme mingisugust ainuvõimu, teatud. Allapool keisritrooni ma ei hakkaks üldse spekuleerimagi. Ma pakun ikkagi, ütleme teoreetiliselt väga ihaldusväärse ameti. No tõenäoliselt neid pakkumisi, mis on elu jooksul mõned ju olnud, olen ma näist alati loobunud. Võt kui mind huvitab võim. Võt see on nüüd see, miks mul ajalugu on vaja. Ma ei saa ju minna täna päeval võimukandja juurde. Ma ei saa minna meie presidendi juurde. Võtta tal käest kinni ja hakata teda uurima. No ei saa. Miskit ei takista mind praegu minemast Katariina teise juurde. Võtta talt käest kinni, pugeda tema magamistuppa ja uurida, kuidas ta toimib. Miskit ei takista. Ja selleks, et mõista võimu meie kultuuriruumis, selle jaoks on mõistlik minna näiteks ja siis ma lähengi. Mind on väga huvitanud Rooma keisririigi valitsejad, keisrid. Ja siis ma vaatan, mida nad selle võimuga teevad. Mida nad siis teevad? Ja siis tuleb välja, et 99 juhul 100, ma olen seda lauset siin ja seal korranud, seda võimu kasutatakse valdavalt isiklike naudingute rahuldamiseks. No ja järgnevad küsimused on juba arusaadavad. Kas inimene on muutunud? No ei ole. Aga küsimus on praegu selles, et sina ju tead seda võimu kiusatust. Saad nagu käe endale ette panna. Siis see on üle jõu käiv koorem. Ja seda me näeme isegi mingis mõttes, näiteks Nikolai teise variandis. Võtaksime ta dünastiast perekonnast välja. Siis see on inimene, kes tahaks elada ainult oma kalli naise ja perega koos. Ja see õim on talle koorem. Koorem, mis lihtsalt litsub ta maad ligi ja mis paneb teda toimima täiesti ebaadekvaatselt, täielikult. Siis see on see teine variant. See on see sünnipärane võim, mis pärandab sulle siis isalt või eelkäijatelt. See on teine variant. Aga selleks, et tinglikult demokraatlikus maailmas jõuda võimu tippu, selleks on vaja mingit erilist iseloomujoont, selleks on vaja mingit erilist eelsoodumus. See on erinev inimtüüp. Siin peab midagi olema. Peab midagi olema. Ma nägin ette, et sa ütled ei. Ja... Mul on olemas vastukäik. Vestluskaaslane on kuidagi väga kiuslik, ma ei tea. Kõik on ostetav. Raha on alati üles kaalunud idee. Aga kui nüüd pakkuda sulle seda võimu ja panna kõrvale kott kulda, iga kuu kott kulda. Tead, millest see sõltub? See sõltub, kas mulle antakse vabadus valida meeskond. No kui antakse? No siis miks ka mitte? Tegelikult professorina sa ei ole teatud mõttes juba. Mis seal professoritest rääkida? Võtke uksehoidjad, kassapidajad, ükstas kõik. Ega siis võimu nautimine ei eelda alati keisri või 10 000 dollarist palka. Võimu võib nautida ju väikese ametnikuna. Milles on asi? Kui ma ise meenutan oma lapsepõlve, siis me ju valmistume rollideks. Me mängime, aga mida me mängime? Mina ei tea, mida sina mängisid. Mina mängisin indiaanlaste pealiku. Ma mängisin indiaanlaste pealiku ja ma olen mõne tüdruku käest, minu ealise tüdruku käest küsinud. Mida nemad lapsepõlves mängisid? Nad mängisid printsesse. Ja nüüd kujutage ette, mis siis järgneb. Ma läksin kooli ja oma arvates läksin ma ju kooli indiaanlaste pealikuna. Ja tõesti, ma tormasin mööda, siis me elasime juba Lomonossovi tänaval. Ja mul oli juukseid tunduvalt rohkem kui praegu. Suur mingi varesse sulg oli siin ja ma olin suur indiaanlaste pealik. No õpetaja ei teadnud, et ma olin indiaanlaste pealik. Ja pani mulle kahe. Tema arvas, et ta pani kahe David Seveville ja tegelikult ta pani kahe indiaanlaste pealikul. Ja... No nii kaua, kui oli üks õpetaja, see konflikt on päris lihtsalt lahendatav lausega õps on loll. Neljandas klassis tuli neid õpse juurde. Ja kui kahtes hakkas tulema juba siit ja sealt, siis tekivad teatud kahtlused, kes siis ikka on. Ja mis on selle tulemus peale 8. klassi heal juhul, kui õnnestub lõpetada? See ongi kibestunud. Kibestunud ametnik, ükskõik ametnik praegu juttu märkides. Ja? Sina lähed tema juurde kui kirjanik, kui tudeng,
Sina oled ju tema jaoks, võt, sa oled realiseerinud. Sina oledki see indiaanlaste pealik. Ja tema peab sulle tõendi välja kirjutama. Ja võt, siis jääbki üle. Ja siis nauditaksegi seda võimu. Need näited on lõputult. Nii et selleks, et nautida võimu, ei pea mitte alati omama mingisugust kõrget positsioon. See on midagi muud. See on kultuuri küsimus. See on positsiooni küsimus. See on hoopis mingi teine küsimus. Samas ajalugu tunneb täiesti valgustatud monarhe, kes pidasid kirjavahetust Voltairiga ja samal ajal juhtisid suuri riike ja sugugi mitte halvasti. Tegelikult on ju võimalik. Isegi või nimetada selle valgustatud monarhi nime, see on Katariina teine. Aga ma tuletan meelde, et ta pidas kirjavahetust, aga tegi ka kõik, et need samad inimesed, kellega ta kirju vahetas, et need Venemaale ei sõidaks. Sellepärast siis oleksid nad näinud seda reaalset pilti päris orjuslikust Venemaast. Nii et see on nii ja naa. Ja meil on ju väga hea näide sealt samast Roomast. See on Marcus Aurelius, keiser filosof. Võt, see on nüüd see variant, kus inimkonna unistus on täitunud. Absoluutne võim ja filosofist valitse. Kõige targem. Ja neid tark on olnud, aga neil kellegil pole olnud nii palju võimu. Ja kui te hakkate vaatama, millega siis Marcus Aurelius on nii väga hakkama saanud, siis seal eriti ei ole mitte midagi. Võimukandja on väga sageli ju pantvang. Ja me näeme ju seda. Me näeme seda praegu Trumpi variandis Ameerika Ühendriikides ja nii edasi. Me näeme seda variandis, kuidas Hitler võimule tuli. Nii et see ei ole niimoodi, et keegi on seal üleval ja teeb, mida ta tahab. Jah, väga sageli see, mida ta teeb, see ikkagi, isegi stalinlikus variandis, see vastab inimeste, väga paljude inimeste ettekujutusele võimust. Need näiteid on maa ja meri. No see on lihtsalt üks foto minu hea sõbra filosof Rein Ruutsu ajast. Ja midagi pole parata, kui sa hakkad vaatama neid pilte, mis on tehtud võib-olla veel 10 aastat tagasi, siis juba paljusi inimesi, natuke rohkem kui 10 aastat, enam ei ole. Siin on Juhan Viiding, siin on Ülo Kaevats. No päris palju tuttavaid Vene Moskva Leningradi tollaaegse intelligentsi seast, kes puhkasid 60-ndatel Käsmus, 70-ndatel. No vast minu hea sõber Venema tänapäeva võib-olla luuletajatest nimi number 1, Lev Rubinstein, kes on päris palju Eestis käinud. Üks tema luulevalik on eesti keeles avaldatud. Ja tollest perioodist ka üsna tuntud kunstnik Irina Nahova. Tema näitus oli millalgi Tallinnas. Ja siin vist peaks olema Eve Kask, ka minu väga hea tuttav ja ka Käsmu päevadest. Ega neid pilte eriti palju ei ole, kus on ülikond ja lips. See on mingi oluline rahvusvaheline mingi üritus. Ma olen olnud avatud Eesti fondi nõukogus ja siin on tuntud dissident Kovaljov ja siin on siis Rein Raud ja mina vist modereerisin seda üritust. Ja sõna progress ja tõesti, kunagi sõideti hobusega, nüüd autoga, aga ikkagi ja valdav osa ajaloolastest, nii palju kui mina tean, on jagamas seda seisukohta, et inimene pole ju muutunud oma pürgimustes, oma soovides, oma ihades. Aga kas ka intellektis? Ma arvan ka intellektis, jah. See on väga kummaline. See on tõesti. Võib selles kahelda, et no kuidas... Nemad omal ajal telefoni leiutada ei suutnud, aga meie 19. sajandi lõpus suutsime. Kusjuures ma arvan, et 19. sajandi lõpp, 20. sajandi algus on vähemalt meie kultuuriruumis tunduvalt murrangulisem aeg kui see viimase sajandi vahetus. Selles ma olen absoluutselt kindel. Jah, see on mingisugune areng progress, aga kas see progress on muutnud meie mõtlemist? Ta on muutunud meile midagi kätte saadavamaks. Ta on toiminud kuidagi ruumiga, muutnud ruumi teiseks, kus me viibime. Ta on isegi teatud mõttes mõjutanud aega. Ta on võimaldanud aega peatada mingis mõttes foto. Aga kas ta on inimese mõtlemisvõimet
mõjutanud. Selles ma siiralt kahtlen. No mis tähendab mõtlemisvõime? Kas see protsent inimestest, kes omal ajal uskus ennustusi, võtleme siis niimoodi, lihtsustame, võrreldes tänase päevaga on vähenenud? No ei ole, ei ole. Võiks näiteks moodi praegu koos ette kujutada, et siin laua taga istubki Markus Aurelius ja seal pool istub Karl Suur ja seal otsas istub Marco Polo ja siin istub Lembitu. Kas me suudaksime kõigi nendega vestelda, nagu me tänapäeval vestleme? No Lembituga võiks ju arutleda strateegia ja taktika küsimusi lahingu väljal. Aga see on nali. Aga ei ole üldsegi välistatud. Siis, no milles probleem? Võtame kätte Markus Aureliuse teose ise endale, mis on vist eesti keeles ju ka olemas. Ja ma ei näe mitte mingisuguseid takistusi. Pigem ma isegi ei küüni sellistele kõrgustele, nagu on Markus Aureliuse mõttekäik, kui ta paneb need read 2000 aastat umbes tagasi paperile. Või millele ta siis pani. Aga mis on veel üks vallatu mõte, mis mul iljuti tekis seoses see hirmuga, mis meid viimasel ajal valitseb. See on tehisintellekt. Ma hakkasin järsku mõtlema, et kas tehisintellekti ja orja vahe ongi nii väga suur. Et mis see ori siis roomlaste jaoks on, kui mitte tinglikult... Kui ta on rääkiv tööriist, siis ta on ju asi, siis ta on ju tehisintellekt. Nii et ka ei ole eriti suur mingisugust vahet. Vähemalt viimased 10 000 aastat, kõik see inimeste sebimine seal ajalõpikus, kõik see on meiega võrdsete inimeste sebimine. Ma arvan, et see on meiega võrdsete inimeste sebimine sellepärast, et reaktsioonid on enam vähem samad. Võt kui kõht on tühi, siis inimesed hakkavad... Möllama, mässama, toimetama, ükskõik. Ei ole oluline, kuidas me seda nimetame. Mis see on? On see mäss, on see rahulolematus, on need revolutsioonid. Milles see kõik sai alguse ju veebruaris 17? Leiva järjekordadest. Viimased sündmused Iraanis, vähemalt nii palju kui press on neid valgustanud. Algus, rahulolematus, majandusliku olukorraga. Me reageerime enam vähem sarnastes situatsioonides. Kui meil kõht on tühi, me hakkame otsima sööki. See on ju nii inimlik ja nii aru saada. Ja muidugi koos sellega ka seda süüdlast, kes meil selle ära võttis. Diplomaatilise ambitsiooni, mis sul oli, realiseeris mõnes mõttes sinu poeg, kes on kaitseministeeriumis kantsler. Ilmselt väga palju tegelemist Ameerika suunal, aga ka Venema suunal. Ta oli enne ka diplomaat päris pikalt. Kas sa temal oled jaganud nõu, kuidas siis käituda, kui üle idapiiri astud? Meil ei ole ju vist selles valdkonnas eriti põhjust üle idapiiri astuda. Seal on põhimure idapiiri kindlustada. Nii et ma saan aru, et ta pigem tegeleb nende asjadega. Nii et minu teada isegi teatud amet. Esindajatel pole soovitav suisa idapiiri ületada. Sa elad Lasnamäel? Ei ela juba 14-15 aastat, elan kloostrimetsas. Milline oli su Lasnamäe kogemus? Naaber oli väga tore. Siis tekis alla telefoni putkas, oli väga tore, ei pidanud väga kaugele minema. Siis möödus veel paar aastat ja koju tuli telefon. Kui tulid talongid, siis tänu sellele, et mul oli 3 last, sain ma... Mul pole nii palju viina kunagi kodus olnud, just huvitud asjad tuleb. Sest kui sa kuskil elad, siis sa suhtled ju naabritega. Ja kuna ma üsna pea juba jäin lastega üksi, siis oli väga palju abi ühest naabrinaisest, kellel oli ka tütar natuke vanem kui minu lapsed. Nii et vaheta vahel lapsed käisid seal mängimas, kui mul oli vaja kuskil ära olla. Kas Lasnamäel
oli ka palju selliseid sõpru, perekonna tuttavaid, keda võiks nimetada Eesti venelasteks? Üks kurb sündmus, mis minu jaoks ilmestab eelmist aastat, oli minu lähedase sõbra, nende samade Venemaa raamatute ja kaasautori äksurm. Vladimir Sergejev oli minust paar aastat noorem, Siberis sündinud poiss ja Eestisse sattus ta tänu sellele, et tutvus Moskvas, õppides Moskvas Eestis pärit tüdrukuga, kellest sai tema abikaasa ja nii ta Eestisse tuli. Ma ei oleks saanud temaga kirjutada koos, ligikaudu 1600 lehekülge on vist seda Venema ajalugu. Kui me jagaks ühtselt seda nägemust Venema ajaloole ja ka Venema tänasele päeval, tema arusaamad, tema suhtumine Putini Venemasse ei erine mitte üheski punktis minu suhtumist. Mitte üheski. See nägemus on absoluutselt kokku lang. Täielikult. Ja samas võin ma leida mõne inimese arusaamad hoopis teised. Ja vahetavalt ka nende inimestega on väga huvitav vestelda. Ma nii hästi mäletan ühte seikas, oli Narvas ja kui väga aktuaalne, sellest on aastat möödas, oli see kahe riigikeele temaatika. Ja ta astub minu juurde ja ütleb, et ikka kaks riigikeelt oleks ikka õige. Ja mina ütlesin talle, et aga kuidas seda ette kujutad? Et kui me nüüd tinglikult võtame siis need kaks gruppi, eestlased ja venelased. No tema silmis mina esindasin siis seda Eesti gruppi. Ja ma ütlesin, et aga teeme siis kaks riigikeelt, aga teeme siis selles variandis, et me valdame mõlemat keelt. Aga sina näed seda ikka ette variandis, et mina pean rääkima kahte keelt, aga sina jääd ikka rääkima ühte keelt. Kas see siis on õige? Ja siis ta nagu vaatas mulle otsa ja ma esimest korda nägin nendes ründavates silmades mingisugust niisugust kahtluse tulukest. Ot milleks on ajalugu vaja? Mõnikord, kui me räägime, jah, tõesti nendest ohtudest, viiest kolonnist, nii edasi. No parim näide on 1940. Kelles siis see esimene Nõukogude Eesti valitsus ja kellega siis kõik need ametipostid täideti? Need olid ju kõik Eesti inimesed. Ja veelgi konkreetsemalt võtame kõik need valdkonnad, jätamis kõrvale tööstused ja need, võtame niimoodi, need inimesed, kes ei saa üldse aru, mis seal toimub ja tegelevad oma põlevkiviga, need ühiskonna asjadest aru ei saa. Aga võtame kogu kultuurisväär. Need ju mehitati Eesti inimestega, on ju niimoodi, 40. aastal. Nii et näeme neid kolle seal, kus nad ikka tegelikult eksisteerivad. Huvitav viis inimesi, ütleme Eesti elanike jagada, on see, mis on nende telekapuldil klahvi number üks all. No, minul on seal ETV. Te Vremjat ei vaata? Ei, ma ei vaata mitte ühtegi peaaegu. Sellepärast, et minu jaoks on nagu kõik selge. No, minu on seda uuesti vaata. Aga tuleb head meelelahutust ka? No tuleb, aga seda tuleb siit ja sealt ja meelelahutust pakub mõnikord abikaasa tunduvalt rohkem kui mingisugune telekanal või lapsed. Hea toit. No see ei ole enam kellegile mingi saladus, et ma olen ju suur jalgpallifänn. Lapselaps mängib mul, ta on kuuene või seitsmene. Mul on neid nii palju, ma ei mäleta nende vanust. Ma olen nüüd arvu selgeks saanud. Ma kogu aeg igal pool intervjuudes olen öelnud, et mul on 6 lapselast, aga nüüd abikaas on mulle selgeks teinud, et mul on 9 tegelikult. Nii et selle ma suutsin meelde jätta, aga vanuseid ma veel ei mäleta. Tema mängib Nõmme Kaljus. Lapselaps oli esmakordselt pallipoiss, kui Nõmme Kalju mängis. Ja seal oli ka vist miinuskraadid või jube. Nemad jooksid, said sooja. Nii et pärast seda enam ma kuskile väljakule jalgpalli vaatama ei lähe. Aga meistite karikat ja maailma meistrivõistlusi, neid ma ikka vaatan. Ma ei mäleta jällegi, miks me hakkasime jalgpallist. Mis kanalil see nupp on? Nii et kui on mõned huvitavad olulised jalgpallid, siis on jalgpallikanalil see nupp. Ja see on minu jaoks lihtsalt mingi niisugune puhkuse moment. Ma olen hakanud õhtu ära väsima. Ma olen üldse hommiku inimene.
Nii et kui ma alustan kuskil 6 paiku või 7 paiku, siis mul kuskil ja eriti pimedal ajal kuskil õhtupoole on jõud kadunud. Ja siis on niisugune imelik tunne, sellest on vaja jagu saada. Et kui sa oled väga väsinud, siis häid raamatud nagu lugeda ei taha. Aga tegelikult see on jälle mingi enesepettus. Siin me oleme nii osavad. Ma püüan sellest jagu saada. Viimane küsimus, see tuleb sellest raamatust Ajavaimud. Et kui sa olid väike poiss, siis sa istusid õhtul isa ja tema sõpradega või perekonna tuttavatega lauas ja mängisid mängu nimega Kunken. Millega on tegu? Mis mäng on Kunken? See on kaardimäng. Ta ei ole muidugi võrreldav britsiga, aga seal on mingid kombinatsioonid, asjad ja nii edasi. Pigem vanaema mängis seda, käisid tal sõbrannad külas ja noh, kui mind juba võeti laua taha, see oli väga suur au. Aga selle juurde käis ju vestlus. Võib-olla peaks kuskilt vaatama, kas Wikipediast või kuskil leiab selle Kunkeni. Oli hea mõte seda, ma täna kindlasti teen.